menyatakan kasih Tuhan tiada berkesudahan dalam kehidupan kita. Sambil bertepuk tangan ya. Kasih Allah tak berkesudahan, selalu baru setiap pagi. Rahmat-Nya pun tak pernah berakhir seumur hidupku. Kasih Allah. Kasih Allah tak berkesudahan, selalu baru setiap pagi. Rahmat-Nya pun tak pernah berakhir seumur hidupku. Dengan sukacita ku kan menari, dengan sorak-sorai memuji. Ku naikkan pujian, haleluya, nyanyi bagi Dia Sang Raja, nyanyi bagi Dia Sang Raja. Sekali lagi kita ulangi, tapi lebih semangat ya. Tak berkesudahan, selalu baru setiap hari. Rahmat-Nya pun tak pernah berakhir seumur hidupku. Mamre, tepuk tangannya. Oke. Ku naikkan pujian, haleluya, nyanyi bagi Dia Sang Raja, nyanyi bagi Dia Sang Raja. Dengan sukacita ku kan menari, dengan sorak-sorai memuji. Ku naikkan pujian, haleluya, nyanyi bagi Dia Sang Raja, nyanyi bagi Dia Sang Raja selamanya. Tepuk tangan dulu sebelum duduk. Oke, dipersilahkan duduk kembali. Kita mau mempersiapkan hati kita untuk masuk ke dalam hadirat Tuhan dalam ibadah Minggu kita hari ini. Sambil kita angkat pujian kita dengan bernyanyi Bagaikan Bejana. Bagaikan bejana siap dibentuk, demikian hidupku. ibadah hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Guna kiniulin perdalinen ibadahta, mari si cek HP-ta, si silent tah pe si off-ken. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari radu ras kita tedis sisambut barisan prosesi. Perpulungen banci kundul. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momo. Bidang Koinonia Moria, PA Moria gabungen ilakoken i bas wari Minggu, 19 April 2026, jam 10.00 WIB, i rumah keluarga Pertua Bapa Lapanya Tarigan. Pembicara, Pendeta Melda Beru Tarigan, tuan rumah pengurus Moria Sektor. Sipeduaken, Permata, akan dilaksanakan PA Permata pada hari Minggu, 12 April 2026, jam 10.00 WIB, i rumah keluarga Pendeta MK Sembiring. Informasi selengkapna akan i-share i WA Group Permata. Sipeteluken, Saitun. PA Saitun ilakoken i bas wari Kamis, 16 April 2026, jam 9.30 WIB i Gereja GBKP Runggun Bogor Barat. Tuan rumah, keluarga Pertua Bapa Pani Manik ras keluarga Nande Riah Manik. Pengelayasi Pertua Bapa Pani Manik. Sipeduaken, doa pagi selanjutna ilakoken i bas wari Sabtu, 18 April 2026, jam 7.00 WIB, i ruang sermon Runggun Bogor Barat. Iarapken partisipasi kehadiren kerina jemaat i bas doa pagi, doa pagi ibahan man kerina jemaat GBKP Runggun Bogor Barat. Arah PWG nari, dalam rangka menambah pemahaman tentang teologi bagi jemaat, maka dengan ini Majelis GBKP Bogor Baru mengundang jemaat Bogor Barat untuk mengikuti Pendidikan Teologi Jemaat atau PTJ angkatan ke-18 yang akan dimulai setiap hari Sabtu tanggal 25 April 2026 sampai 22 Agustus 2026 jam 8.00 sampai 12.00 WIB di GKI Bogor Baru. Biaya Rp250.000 per orang ditanggung oleh Runggun. Bagi jemaat yang berminat boleh mendaftar ke Diaken Bapak Abram Ginting atau ke sekretariat. KKR akan dilaksanakan Hari Doa Sedunia KAKR dan perayaan hari ulang tahun KAKR ke-136 pada hari Minggu, 19 April 2026, jam 13.00 WIB, dress code putih hijau. Masuk kita ku bas bidang diakonia. Diakonia karitatif, irawat tanggal 6 seh 9 April 2026 i Rumah Sakit Mulia, Ruang Emerald 6, lantai 5, turang seninanta Nande Kevina Sebayang, sektor Cimanggu. Irawat tanggal 6 seh 8 April 2026 i Rumah Sakit Hermina Bogor, turang seninanta Bapa Mayang Ginting, sektor Cimanggu. Si peteluken, irawat tanggal 6 seh 7 April 2026 i Rumah Sakit Salak, turang seninanta Nande Henci Sihite, sektor Cimanggu. Bage pe irawat tanggal 8 seh 11 April 2026 i Rumah Sakit Hermina Tangerang, ruang 308, anakta Dora Beru Ginting, sektor Yasmin. Ngapuli ku keluarga pertua Bapa Giani Sembiring, sektor Sukadame, ilakoken i bas wari Rabu, tanggal 15 April 2026, jam 19.30 WIB, i GBKP Runggun, Bogor Barat. Renungen ibabai Pendeta Melda Beru Tarigan, ngerana mewakili Runggun Pertua Bapa Lapanya Tarigan, si mewakili kategorial e me kategorial Mamre. Berita ceda ate, enggo idilo Dibata anakta Aser Sebayang, pupus Bapa Asrielta Sebayang, sektor Yasmin, i bas wari Selasa, 7 April 2026, i RSCM, janah enggo ikuburken i bas wari Rabu, tanggal 8 April 2026, i pemakamen Auri Atang Sanjaya. Si pepituken enggo idilo Dibata turang seninanta Jenda Malem Beru Keliat, Nora Emeritus Nande Agus Ginting, anggota GBKP Runggun Rawamangun, i bas tanggal 26 Februari 2026, i Rumah Sakit Persahabatan, Jakarta Timur, janah enggo ikuburken i bas tanggal 2 Maret 2026 i Bandar Baru, Sumatera Utara. Ngapuli tingkat klasis ilakoken i bas wari Senin, 13 April 2026, jam 19.00 WIB i GBKP Runggun Rawamangun, si mewakili Runggun Bogor Barat e me Pertua Diaken Sektor Cimanggu. DUB, rapat anggota tahunan dan pembagian sisa hasil usaha ilakoken i bas wari Minggu, 3 Mei 2026, jam 12.00 WIB i gereja, kenca dung kebaktin Runggun Bogor. E maka si berhak ngaloken SHU e me kap masih menjadi anggota pada waktu RAT ilakoken, enggo lunas iuran wajib tahun 2025, bage pe lanai lit tunggaken peminjamen tahun 2024. E maka pelayanen tah pe transaksi DUB Mbuah Page ilakoken setiap minggu, kenca dung ibadah i Saung Mbuah Page. Masuk kita ku bidang marturia. PI, kegiatan pelayanan Pos PI Salabenda tahun 2026 mulai ilaksanaken i bas wari Selasa, 14 April 2026, jam 20.00 WIB, ingan pulung i Pool Cucian Bapa Irma Sembiring, Jalan Raya Salabenda. Si maba renungen Pendeta Melda Beru Tarigan. Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngataken selamat ulang tahun periode tanggal 6 seh 12 April 2026 man turang seninanta si berulang tahun ketubuhen, simpar pasu-pasu Tuhan i bas pertambahen umurndu. Seh jenda penekanen momo, momo selengkapna banci sinen i bas momo digital si enggo ibagiken i WA group sektorta masing-masing. Bujur. E maka man bandu turang senina, si enda denga kam erkebaktin i bas gerejanta enda, alu mehamat ipindoken kami kam reh ku lebe enda guna banci mpetandaken dirindu. Mari sinen ntah lit turang senina ta si mbaru. Adi la lit, silanjutken. Mari. Mari. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Bujur, i bas kesempatan enda ibere man bangku untuk mempertandaken diriku. Aku gelarku Berti Asteria Beru Tarigan. Aku agi dari Nande Julio Bukit. Aku i Bogor enda enggo 2 minggu, emkapken untuk ertamber si istirahat. Ence, selama 2 minggu enda enggo tuhu-tuhu kugejapken berkat kasih kuasa Tuhan Yesus, lit kesehaten si simpar kudat. Sebelumna, mbue, labo mbue lah, piga-piga kutandai jemaat GBKP Bogor Barat enda arah kakakku enda, si selama enda tuhu-tuhu mbere bantuan support doa ku aku arah melalui kakakku enda. Jadi, bujur kukataken kerina man jemaat GBKP Bogor Barat enda, khususna si ndai PJJ Semplak. Si barenda besa aku nari, bujur ras mejuah-juah. Tuhan Yesus memberkati. Bujur, selamat datang, banci kam kundul. Masuk kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Quasimodogeniti, si ncidahken kecibal anak-anak Dibata bagi danak-danak si baru tubuh. Kegeluhenta enda me bagi anak si mbaru tubuh, si arus tetap ernalem ku Dibata. I bas kekotenta arus me kita erpengarapen ku Dibata, gelah banci nggeluh dingen megegeh ndalani kegeluhen si menggati jumpa ras perbeben. Alu bage tetap kita paguh dingen menang. Mari dage bengket kita ku bas kebaktin enda, gelah kita tuhu-tuhu nggejapken uga Dibata tetap ngasuhi kegeluhenta si tetap erpengendes man baNa. Alu mehamat perpulungen tedis. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 278, bait 1, 3 ras 4. I bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si njagai kegeluhen manusia. Penampat man banta reh i bas Yahweh nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kueteh maka lalap Kam melias kempak aku. Kueteh maka tetap atendu keleng man bangku, dingen rumahndu jadi rumahku kidekah umur geluhku. Masmur 23 ayat 6. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 59, bait sada ras si peempatken. Responsoria, pujin man Dibata ulu kegeluhen. Alu sinik kutimai Dibata ngkelini aku, sabap man baNa saja ngenca aku ernalem. Ia ngenca sengkawali dingen sengkelini aku, Ia penampatku, la ndigan pe aku talu. Alu teneng kutimai Dibata, pengarapenku man baNa saja ngenca. Ia ngenca sengkawali aku, dingen ngkelini aku. Ia penampatku, la ndigan pe aku talu. Ia kap Dibata si ngkelini dingen mereken kemulian bangku. Dibata kap gegehku dingen kecionku. O bangsaku, ernalemlah man Dibata katawari pe, turiken isi pusuhndu man baNa, sabap Ia kap inanta cicio. Sipuji Tuhan si mereken kegeluhen man banta, alu ngendeken Kitab Ende-enden 279, bait 1 ras si peteluken. Sikundul. Kinilangasupen manusia i bas makeken pedah Dibata. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me nande si mpebelin-belin dingen njagai anak-anakna, gelah nggeluh reh dewasana i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku ngirangi Kam, si njagai aku i bas kinilangasupenku ngantusi perdalanen doni. Dibata kap ulu kegeluhen. Ia me Bapa si negu-negu dingen ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku ngirangi Kam, si negu-negu dingen ngajari anak-anakna i bas ndalani kegeluhen. Mari darurat, o Tuhan, ola kal pelepasNdu kami lalap i bas kinilangasupen ras kekoten kami. I bas kinilangasupenta makeken pedah Dibata, mari sipindo gegeh man baNa arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 190, bait sada ras si peteluken. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Padan Dibata si mpetetap ukur manusia. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata aku nehken kataNa man banta kerina, si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Nina, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka, mulihlah kempak Aku, sabap Aku kap penebusndu." Jesaya 44 ayat 22. Bujur Tuhan, i bas pergegeh si iberekenNdu. Amin. Meriah ukurta erkiteken enggo ipetetapNa ukurta, E maka sipuji Ia alu ngendeken Kitap Ende-enden 391 bait 1 ras si peduaken. Perpulungen banci kundul. Mari sibegiken ras-ras sada persembahen i bas kategorial Saitun nari. Man bandu Saitun, persilahken kami. tendang bas kegeluhen. Jadi ciken i bas kinituluten, jadi senjata ngalaken perbebenta, sebab geluhta labo kam isi serta. Sedialah i bas puji Dibata, ula kita tading i bas geluhta, mehargalah gelarNa. Radu kita kerina, oh nande, oh bapa, turang, teman ras senina. Oh Mamre, Moria, Permata ras Sekolah Minggu. Pong, endeken, pong, odaken, pong, ola kita si tading-tading. Pong, endeken, pong, oleken, pong, enda guna muji Dibata. Pong, endeken, pong, odaken, pong, ola kita si tading-tading. Pong, endeken, pong, oleken, sai muji Dibata, sai keleng ate, sai jadi ikuten man anak-anak ras kempunan. Kata Dibata tendang bas kegeluhen, jadi ciken i bas kinituluten, jadi senjata ngalaken perbebenta, sebab geluhta labo kam isi serta. Sedialah i bas puji Dibata, ula kita tading i bas geluhta, mehargalah gelarNa. Radu kita kerina, oh nande, oh bapa, turang, teman ras senina. Oh Mamre, Moria, Permata ras Sekolah Minggu, terpuji gelar Tuhan. Haleluya. Bujur man bandu, orang tua kami, kategorial Saitun, si enggo persembahken pujian, terpujilah gelar Dibata. Gundari bengket kita ku bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Perjanjian Baru, 2 Korinti 4 ayat 16 seh ku ayat 18. Enda iogeken kami secara tunggal, bagenda nina, Geluh alu kiniteken. Enda me sabapna maka la kami erleja-leja dingen la lesek ate kami. Aminna pe kula kami enda reh burukna reh dekahna, tapi ukur kami tep-tep wari ipelembarui. Janah kiniseran si gundari e menahang nge dingen labo ndekah. Janah ulihna e me kemulian si rasa lalap, si la terturiken beratna ertimbangken kiniseran si menahang e. Sebab kami labo natap kempak si teridah, tapi kempak si la teridah. Sabap si teridah kentisik nge ngenca, Tapi kai si la teridah tetap seh rasa lalap. Seh jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen si nikelengi Tuhan, ope sioge ras sirenungken bahan khotbahta si ibuat i bas padan si ndekah, Esekiel 36 ayat 22 seh ayat 27, si niogeken kari secara antiponal. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, luar biasa keleng ras lias ateNdu, Bapa. La sada kal pe ateNdu bene. E maka alu erbage-bage cara ras kesempaten ipersingetiNdu kami tinepaNdu, gelah tetap erkiniteken, taat, setia, erpengendes, ras memelihara relasi kami ras Kam, bage pe ras teman kami manusia. Bage me, Bapa, i bas wari Minggu Quasimodogeniti enda pe, ibereken Kam gegeh man kami kerina, seh ngasup kami muat keputusen, keputusen prioritas, e me reh ku rumahNdu si badia. Bersekutu muji ras dengar-dengaran. Kai ateNdu iukuri ras ibahan kami. E maka pasu-pasuNdu pe serayan si enggo ipercayaken nehken kataNdu. Ngaku kemahenNdu enda, Bapa, terbatas kal. Tapi tek kemahenNdu, adi Kam si masu-masu persikapen si enggo iban, tentu la sia-sia kerehen ni perpulungen kami, khususna GBKP Bogor Barat enda. Gia mungkin lit nge kali-kali si langa boka jelas kal sama denganna. Tapi tek kami, Bapa, maka Kam pasti mereken si terbaik ras indah pada waktuna. E maka ngeranalah Kam, Bapa, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Esekiel 36 ayat 22 seh 27, bas antiponal enda, ayat-ayat genap, kita si enggo 60 tahun ku das. Ayat-ayat ganjil kam si langa seh 60. Jadi sibenaken mulai ayat 22 si 60 tahun ku das, "Dage genduari pesehlah katangku enda, Aku Tuhan si Erdaulat, kempak kalak Israel. Kai si nandangi Kulakoken labo erkiteken kam kalak Israel, tapi guna gelarKu si badia, si enggo ibahanndu meling i bas tep-tep negeri si idahindu." Kenca Kucidahken kebadian gelarKu si mbelin, gelar si enggo icemarkenndu i tengah bangsa-bangsa, kenca bage ieteh bangsa-bangsa e maka Aku kap Tuhan, si Erdaulat enggo melasken ranangKu. Kupake me kam lako ncidahken man Kubuat kam i bas kerina bangsa ras negeri nari, Kubaba mulih ku tanehndu jine. Kupirpirken man bandu lau beciho, janah Kubersihken kam i bas berhala-berhala ras kerina perkara-perkara si deban si enggo ngeliami kam. Kubereken man bandu pusuh si mbaru ras perukuren si mbaru. Kuagui pusuhndu si erbatu-batun, jenari Kubereken man bandu pusuh si lembut, si nggit ate. KesahKu Kutamaken i bas pusuhndu, janah tetap Kuperdiateken maka ikutkenndu undang-undangKu, janah patuh man perentah si Kubereken man bandu. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Ya, minggu enda e me minggu kenca kita mperingeti Paskah. Kekeken Tuhan Yesus. Jadi, adi sirefleksi bahwa Paskah e me Jadi, lit jenda telu si ateku kupeseh. Nipe, adi ular tedung bas perdalanen bangsa Israel, ula macam-macam. Banci tagutna bene naring. E makana harus fokus. E makana sendah pusuh si batu-batun, batu-batu kulambangken sebagai ipen. Keras. Pusuh si batu-batun. Keras. Tapi naktaken nge ia ipenku enda pe naktaken ipen. Dilah tubuhku ndube pe sada ngenca dilahku, seh genduari pe lit denga dilahku. Dilah. E pusuh si lembut. E makana seh me kita sendah Quasimodogeniti. Jadi Quasimodogeniti kira-kira adi kupepayo anak-anak, adi ras nandena ia, tah kuitna je kersida, ai aman. Tapi adi lanai dahna je, ai ngurapas, takut. E maka adi Quasimodogeniti bagi anak si mbaru tubuh, adi ibarat nande ndai Tuhan, i sampingna aku tengah, aman. Tapi adi lanai idahna dadapna tulihkenna orang tuana ndai, nandena ndai, ibarat Tuhan, nggurapas naring, nderkuh naring. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan, adi ninta ndai Paskah merupakan tonggak memulai hidup dalam lembaran yang baru, tentu siidah ndube perempuan-perempuan yang ke kuburan berangkat dalam suasana berduka, pulang dengan suasana dalam lembaran yang baru, bersukacita. Murid-murid yang penakut berubah dalam lembaran yang baru menjadi pemberani. Kondisi murid-murid yang bercerai-berai, tercerai-berai, seperti domba yang tiada gembalanya, seperti anak ayam yang kehilangan induk. Maka dalam lembaran yang baru, berkumpul, bersekutu kembali. Kalau sebelumnya terkesan individualisme, maka pada lembaran yang baru sudah berubah menjadi satu persekutuan indah yang utuh. Dage sendah pusuh si erbatu-batun jadi pusuh si lembut. Pusuh ningku ndai kuban lambang ipen keras dingen si lembut ndai dilah, e me pusuh si lembut. Dingen mendukung Quasimodogeniti tekadta, Tuhan di depan, Alfa, kita di tengah, Tuhan belakang dalam arti Omega. Adi ipejangjang, pasti takut nipe, erbisa bene nari. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan, sendah igelari Minggu Quasimodogeniti. Bage me i bas cataten gereja, maka Minggu Quasimodogeniti punya arti jadi manusia yang baru. Bagi anak si mbaru tubuh, seperti bayi yang baru lahir. Kata Quasimodogeniti tentu iadopsi i bas 1 Petrus 2 ayat 2. Bagi anak-anak si mbaru tubuh min kam, si rusur muas nandangi susu pertendin, si la lit campurna, gelah alu nginem susu e reh belinna kam dingen selamat. Sama seperti bayi yang baru lahir, hendaklah kamu selalu menginginkan air susu yang murni dan rohani, supaya olehnya kamu bertumbuh dan beroleh keselamatan. Kai enda ertina? Secara teologis, maka minggu enda menampilken labo saja hanya bercorak kristologi, e me si terjadi i bas diri Tuhan Yesus sendiri, tapi pe sekaligus bercorak eklesiologis. Ertina peristiwa Paskah jadi titik tolak, jadi tonggak, sumber hidup i bas bergereja, nandangi ngawan ni perpulungen, si menyatakan diri sebagai jemaat yang baru, ntah lahir baru secara batiniah. Kita memaknai minggu enda sebagai kelahiran baru dalam Kristus. Tangkas sada nilai kegeluhen praktis. Beranilah tampil beda. Salah sada kelemahan yang menonjol dalam kekristenan, ya, kurangnya atau malah tidak ada bedanya, perbedaan antara orang Kristen dengan yang lain. Hari ini, pastikan kelahiran kembali, menerima hidup baru. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan. Adi kupepayo, adi enda air mineral, sekai gundari kin, mungkin labo kok 10.000, tah 5.000 lebih lah. Adi enda nipis madu, ai mungkin lebih mahal ka. Adi enda madu murni Nusantara, ai pasti ka lebih mahal. Apai denga ka, adi enda gundari kuakap 137.000 kuakap, adi bandingken si ndai lebih, jauh lebih mahal. Apai denga ka, adi isi minak wangi, wah, luar biasa. Beda kal adi isina lau got, comberan, air limbah, mbau, mutah ateta, kurang pedas siakap guna ngambekkenca. Bage me kondisi bangsa Israel si ituriken kitab Esekiel, sada bangsa si istimewa, bangsa pilihen. Tapi i bas perdalanen si gedang, bangsa e enggo ngelawan Tuhan. Bali ras nini-ninina nai, mekeng. Lanai ihamatina Tuhan. Mendua hati bagi nggeluh i tengah-tengah, adi bas bagian pertama katakenna, bagi nggeluh i tengah-tengah kacip gelang, bayangken. Jadi kitab Esekiel sangat menekankan hati yang keras. Bangsa istimewa, bangsa pilihen, bangsa Israel. Mengapa? Mengapa mereka mengeraskan hati? Mereka tidak patuh dan tidak setia kepada Allah. Enggo gia rusur ipersingeti, tapi bangsa e lebih megiken kata-kata nabi-nabi palsu. Kuga jadina? Adi tetap ia keras kepala, iserang bangsa si deban, bangsa asing kalah, bahkan itaban, ibuang ku Babel. I jah menderita hancur-hancuran. Sidah i jenda perpulungen si nikelengi Tuhan, terkesan kal Dibatandu Israel e KO. Bangsa istimewa, bangsa pilihen ndai membelot. E maka nina Tuhan arah nabina Eskiel, enda si enggo ogiken kita si 60 tahun ku das. Pesuhlah katangku enda, Aku Tuhan si erdaulat, labo KO. Kai si nandangi kulakoken, labo erkiteken kam kalak Israel, tapi guna gelarku si badia, si enggo ibahanndu meling i bas tep-tep negeri si idahindu. Tuhan si terkesan KO erkiteken ulah bangsa si istimewa, bangsa pilihen e. E makana Tuhan berinisiatif untuk memulihkan nama baiknya. Tuhan tidak membiarkan berlama-lama kondisi yang terpuruk. Tuhan membela dirina. Adi sipepayo ayat 26, paling tidak sipemena, "Kubereken man bandu pusuh si mbaru." Adi terjemahan Neuman, ate si mbaru. Ras perukuren si mbaru. Adi nina Neuman, ukur si mbaru. Sipeduaken, "Kuagui pusuhndu si erbatu-batun." Peteluken, "Kubereken man bandu pusuh si lembut, si nggit patuh." Three in one. Hati yang lama, yang sudah mengeras, batu-batun, tidak bisa lagi diobati. Lanai terpekena. Maka lagi kari Paskal, ya mungkin gelah melukah ngantusisa, harus itransplantasi. Harus itransplantasi. Jadi pertama-tama si ipulihken hati, aslina lab, pusat penggerak. E maka adi lit kalak dari luar, luar biasa sempurna, tapi adi hatina patah, lunglei. Patah hati gelarna. Lab, pusat penggerak. E maka pusuh si erbatu-batun, hati yang keras. Enda simbol keras kepala, tidak taat, pemberontakan, tidak sensitif, sulit sekali menerima saran entah teguran, tidak peka, sangat tertutup. Erkiteken si e hanya Tuhan si ngasup nggantiken hati yang keras. Si peduaken ndai, "Kuagui pusuhndu si erbatu-batun e." Hanya Tuhanlah si mampu mentransplantasiken alu ngagui pusuh si erbatu-batun, iganti alu pusuh si lembut, hati yang lembut. Si peteluken, hanya Tuhan ka ngenca mampu mereken pusuh si lembut. Enda me sada cerminen. Cerminen yang penuh kasih, dem ketaaten, mudah berempati, bersimpati terhadap sesama, peka, mudah mengampuni, memancarkan kasih yang nyata. Jadi, hati yang lembut sangat responsif terhadap perintah Allah. Sada transformasi si radikal. Bukan usaha manusia, tapi inisiatif erkiteken perkuah ate Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Hati yang keras igantiken alu hati yang taat. Si mpeturah ukur melakukan perintah Tuhan. E maka, mahan bana mengubah situasi ras keadaan. E me zaman baru. Jadi, kitab Yeskiel secara khusus ncidahken kehancuran umat Allah. Umat pilihan, umat istimewa, erkiteken hati yang keras, nadingken Tuhan. Enda sada pembelajaren man banta. Maka hati yang keras erbanca bene membawa kehancuran hidup. Em si ndai ilambangken alu nipe tembaga. Nipe tudung, ular tudung. Hati yang keras. Alu inisiatif Tuhan, ibanna muat hati si ndekah, yang keras, yang memberontak, yang tercemar erkiteken berhala dosa, igantikenna alu hati yang lembut, responsif, taat man perintah Tuhan. Bage pe roh yang baru, Roh Kudus, namakenca ku batin manusia guna mimpin, mereken kengasupen nggeluh sue ketetapen Tuhan, seh pulihken hubungen ras Tuhan. Adi terjemahan Neuman, "KesahKu Kubereken ku bas pusuhndu, janah Kubahan maka ikutken kam peraturanKu dingen undang-undangKu, igelem dingen isehken kam." Tujuan pembarun enda gelah olanai berontak, tapi setia, nggeluh badia, ngalami kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Tuhan enggo melakukan apa yang menjadi bagiannya. Genduari perpulungen si nikelengi Tuhan, tindakenta nandangi tindaken si enggo ibahan Tuhan man banta i bas Prapaskah, Paskah, enggo sidalami. Gua luar biasa Tuhan berkorban seh mate guna kita. Kai responsta? Kita idilo jera, berubah, jaga hati, jati, gelah ola mengeras. Guna si e me mengizinken Roh Kudus memurnikan geluhta si tep-tep wari. E me si iperingeti kita ka kari i bas Minggu 24 Mei 2026, si nigelari kita kari Minggu Wari Pentakosta. Jadi, terjadi je, ya, rekonsiliasi. Kam jadi man bangsangKu, na Tuhan, Aku jadi Dibata man bandu. Jadi lit dua si salam-salamen kira-kira bage, rekonsiliasi. Kam jadi man bangsangKu, Aku jadi Dibata man bandu. Perpulungen si nikelengi Tuhan, padan pemeliharaan, cinta kasih setia, perlindungan Tuhan si terus-menerus, e me ndai si isaksiken Daud arah invokasio si enggo ibacaken liturgosta secara tunggal, Mazmur 23 ayat 6. Si enggo ngingetken kita, kuga Daud menyaksiken bas geluhna. Kueteh maka lalap kam melias kempak aku. Kueteh maka tetap atendu keleng man bangku, dingen rumahndu jadi rumahku, kidekah umur geluhku. Enda merupaken sada jaminen, jaminen persekutuan abadi ras Tuhan. Kebajikan dan kemurahan Dibatanta e la hanya mereken pasu-pasu, tapi pe kebajiken ntah kebaiken ras keleng ate ngikuti geluh kalak si erkiniteken man bana. La gia pas kal gula merukah ngantusisa, adi i bas ngerunggui perjabun, lit istilahna ngerangguti. Kait mengait, saling berkaitan. Umpamana, adi i bas kalimbubu si ngalo bere-bere si man alonkenna, katakenlah 12.000, si ngalo perkempun 6.000, maka si ngalo perbibin 3.000. Ngerangguti i bas si ngalo bebere nari ndai, pembayaren jujur perbibin i bas perjabun. Aturen adat. Ertina, adi tetap nggeluh erkiniteken man Tuhan, Kebaikan ras keleng ate Tuhan e ngerangguti, mahan bana, ngikuti. Adi i bas perdalinen naik kereta api Bogor nari, stasiun Bogor ku kota, stasiun kota. Adi tetaplah i bas rel e, pasti seh nge ku kota. Ola keluar ntah pe anjlok. Seumur hidup, kidekah geluhku ertina pemeliharaan Tuhan labo temporer, tapi sada padan si berlaku sepanjang hidup. Rumahndu jadi rumahku, sada gambaren rasa aman, sada persekutuan yang sangat intim, sada gambaren betapa dekatnya dengan Tuhan. La terputus, genduari nari seh rasa lalap. Jadi adi kita memberikan diri dipimpin oleh gembala baik Tuhan, endingna berakhir dalam hadirat-Nya. Enda me puncak keyakinen Daud nandangi penemani, penyertaan Tuhan. Kita ibentasi lembah kekelaman ntah kelbung si gelap. Jadi arah introitusta enda ndai, invocatio. Tuhan tidak meniadakan lembah kekelaman, tapi Tuhan menjanjikan penyertaan ketika kita melewati lembah kekelaman ndai. E makana, ola ngadi putus asa bas lembah kekelaman, tantangan, perbeben, sakit penyakit. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Arah pengogen 2 Korinti, Paulus ngingetken, gelah ola lesek ate, gia tubuh fisik manusia lahiriah semakin melemah. Enda terasa kal man kami si enggo saitun. Erkiteken umur, erkiteken sakit penyakit. Sebab manusia batiniah, rohani justru semakin diperbaharui dari hari ke hari oleh Tuhan. Paulus memperhadapkan penderitaan sementara ras kemuliaan yang kekal. Kiniseran si genduari e menahang nge dingen labo ndekah. Menahang nge dingen labo ndekah. Janah ulihna luar biasa, e me kemuliaan si rasa lalap. Paulus dage mpersingeti kita kerina, khususna Saitun, gelah tetap setia la menyerah i bas situasi si sulit, ntah pe sakit penyakit, perbeben geluh. Sabap lit jaminen. Habis gelap, terbitlah terang. Jadi, ola terjebak ku bas kesukaren si sifatna sementara yang terlihat. Tapi fokuslah ku kemuliaan kekal yang kini mungkin belum terlihat. Enda me indikator kedewasan rohani. Bage me harusna kalak si nggeluh erpalasken kiniteken. Lanai fokus ku hal-hal duniawi si sifatna sementara, tapi ku hal-hal ya kekal, abadi. Si teridah, ya, kentisik nge ngenca. Tapi kai si la teridah, tetap seh rasa lalap. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kita tidak mampu merubah orang lain, bahkan diri kita sendiri pun sulit bagi kita untuk merubahnya. E maka, andalkenlah. Andalkenlah Tuhan i bas memulai, i bas mengakhiri kerina aktivitasta. Bagi puji-pujin Saitunta ndai, malem kal ate kalak si ernalem bana. Bagi batang kayu si turah i tepi lau maler. Ibarat ciken, ibarat senjata, o Mamre, o Moria, o Permata, o KKR Sekolah Minggu. Dage, marilah sebagai anak si mbaru tubuh, tanpa Tuhan, tanpa nande, guliting naring. Kita i tengah-tengahna. Depan Alfa, Allah Tuhan, belakang kita Tuhan. Terpujilah Ia. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i Surga, bujur Tuhan, kataNdu si enggo ibegi kami. Kam alu KesahNdu si Badia terus erdahin i bas ngawan ni perpulungen, gelah ngasup kami ngisi, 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 labo lau comberan, tapi si mergekal jadi senjata ciken kataNdu ras ndalankenca. Min muas kami nandangi susu pertendin e, gelah reh belinna dingen selamat kami. Arah pusuh ras perukuren si mbaru ersinalsal terang keleng ate perpulungen GBKP Bogor Barat, i lebe-lebe kalak si nterem, i ja itamaken Kam perpulungen kami, i bas erbage-bage komunitas, gelah idah kalak perbahanen perpulungen, jenari ipujina Kam Dibata kami. Pengasup kami, Tuhan, gelah kehadiren ras keberadaan, bage pe arah kata ras perbahanen kami, la jadi batu antuken man kalak si deban. Min kami jadi jembatan penghubung reh ku Kam, la jadi tembok penghalang si erbanca tondel ukur kalak. Sabap Yesus Kristus reh kami mindo man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, alu mehamat, radu raslah kita tedis, marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak, nintalah, "Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i diberu si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas kematen nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasa, jenari ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat kundul kam. Seh me paksana ipindo kami gelah Permata GBKP Runggun Bogor Barat nehken puji-pujin. Man kam anak kami si nguda, Permata, mari sehkenndu puji-pujin. Bujur man bandu anak kami Permata sekaligus menopang tema khotbahta bas wari enda. Marilah sipesikap persembahenta, seh me kita ku bas persembahen. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, genduari ibereken kesempaten man banta guna ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, i bas kita nggejapken lias ras perkuah ateNa si njayam kegeluhenta. Kata Dibata si jadi palas kita ngendesken persembahen, e me i bas Masmur 50 ayat 23. Ngataken bujur, e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini. Tupung si pepulung persembahenta, rende kita arah Kitab Ende-enden 385 ayat si pemena ras terusna, babalah persembahen si merimna. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Seh me kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat, ibereken lebe kesempaten man perpulungen guna mengungkap isi pusuh, baik rasa syukur, perbeben, ras kerinduan-kerinduan man Tuhan, si benaken secara pribadi lebe. Bapa kami si ringan i bas Surga, tehndu seh ku pusuh si mbages, baik si enggo iungkap, bage pe si tersirat. Tek kami sehkenndu si terbaik man kami ngawan ni perpulungen. Bapa, bujur, erkiteken lit denga kesempaten guna nehken respons nandangi keleng atendu arah nehken persembahen, sada bentuk latihen pertendin kami. Adi bage, kami labo mekarus nehken persembahen kami. Pasu-pasundu, Tuhan, anak-anakndu, bage pe si tading i bas kami. Tek kal kami, Tuhan, pasu-pasundu nge kerina usaha, kerina pencarin anak-anakndu, bage pe persekolahen, perkuliahen, terlebih i bas kondisi si labo baik-baik saja bagi dienda. I bas sapat kami enda, Tuhan, itotoken kami kegiatan-kegiatan kami i bas GBKP Runggun Bogor Barat enda. Baik i bas PJJ, Cimanggu, Semplak, Salabenda, Sukadame, ras Yasmin. Kam si nampati baik tuan rumah, bage pe si penyimpul ras kerina ngawan ni perpulungen kami. Bage pe totoken kami PA-PA, baik Moria, Mamre, Permata, Saitun, kerina narasumber pe tuan rumah, ras kerina kategori enda kam si pedauh alang abad. Itotoken kami HDS ras perayaan HUT ke-136 KKR i bas minggu si reh, 19 April 2026. Pasu-pasundulah Tuhan, anak-anak kami si tergabung i bas KKR, bage pe pelayan ntah guru KKR. Doa pagi wari Sabtu 18 April 2026. Kam si masu-masu pembicara, tuan rumah, ras kerina perpulungen kami. Kam pe masu-masu pemulihen kesehatan Nande Kevina Sebayang, Bapa Mayang Ginting, Nande Hensi Sihite, Dora Beru Ginting, bage pe Nande Hagena Sembiring Beru Sitepu, Nande Sari Surbakti Beru Tarigan, Nande Sabet Sembiring, Nande Morina Tarigan, Bibi Maria, inget kami nge pertua Nande Egi Manik i bas pemulihenna, bage pe kerina ngawan ni perpulungen si lit denga kurang sehatna. Bage pe bas wari enda meriah ukur kami, Tuhan, erkiteken kekelengen kami senina Nande Julio Bukit. Enggo ndai mperkenalken diri, enggo ka isaksikenna betapa baiknya Tuhan. Pepaguh kinitekenna mengandalken kuat kuasa Tuhan. Itotoken kami, tambah warina, tambah pulih kesehaten kekelengen kami enda. Malem atena raduken kami i GBKP Runggun Bogor enda, Bogor Barat enda, bage pe sektor Semplak. Pasu-pasu Kam ia, Tuhan. Bage pe itotoken kami kebaktin ngapuli ku keluarga pertua Bapa Giani Sembiring i bas wari Rabu 15 April 2026 enda. Kam si masu-masusa terlebih Serayanndu pendeta kami, Pendeta Melda Beru Tarigan si nehken katandu. I bas ngapuli tingkat klasis, pagi wari Senen 13 April 2026, ku keluarga si itadingken Nande Agus Ginting Beru Keliat i GBKP Runggun Rawamangun. Kam ka si masu-masusa, bage pe pertua diaken si mewakili GBKP Runggun Bogor Barat. Kam pegegehi keluarga Bapa Asrielta Sebayang si sangana berduka. Erkiteken anak kekelengen Asher Sebayang enggo ka ngadap leben ku Kam. Itotoken kami pe kegiaten Pos PI Salabenda si imulai ka tahun 2026 enda, wari Selasa 14 April 2026. Kam masu-masu, terlebih Pendeta Melda Beru Tarigan si nehken katandu. Kam pe masu-masu HUT ke-11 Saitun, raduken Paskah tahun 2026, i bas wari Rabu 15 April 2026, i GBKP Cijantung. Bage pe PA Saitun wari Kamis 16 April 2026, i Saung Bogor Barat. Kam si masu-masu pertua kami Bapa Fani Manik, si nehken pengelayasi bas PA enda. Bujur, o Tuhan, i bas pertambahan usia si berulang tahun, pasu-pasundulah Nande Kevina Sebayang, Bapa Kle Sembiring, Pertua Bapa Daren Tarigan, Bapa Siloh Barus, Nande Siloh Barus Beru Bangun, Aidi Carinta Firdaus Tarigan, Jodi Jordan Egia Sembiring, Vincent Joshua Ginting, Riki Tarigan. Malemlah ate kerina kekelengen kami enda i bas tambahna usia, Tuhan, kesempaten guna erban tole si mehuli mengandalken Kam saja i bas geluhna. Bapa, kerina si ertugas sendah, Kam si mereken kemalemen ate. Terlebih koordinator, liturgos si ermomo kata penaruh, si ngalo-ngalo, si nampati bas kebersihan, tim ibadah, si ngaturken lonceng, pemusik, song leader, bage pe tim multimedia, terlebih puji-pujin si enggo sehken Saitun, bage pe anak kami si nguda Permata. Pasu-pasu kerinana, Tuhan. I bas sosialisasi hasil kerja tim pengadaan tapak gereja GBKP si peduaken, tetap itotoken kami, Kam si nampati tim, bage pe Runggun Bogor ras Bogor Barat, gelah saling menopang, gelah tapak gereja GBKP si peduaken banci terrealisir. Bapa, pemerintah bangsa ras negara kami pe, iendesken kami ku bas tanNdu, sampati Tuhan. Bage pe, si legin ukurlah kerina pemimpin-pemimpin bangsa, gelah tercipta perdamen i doni enda. Lingkungen kami enda pe, RT 7, RW 7, ku Kam iendesken kami, kami pe hadir tetap jadi saksiNdu. Mbue kal ate kami ungkapken kami, Tuhan, tehNdu, tatapNdu seh ku pusuh kami kerina, enda kami, Bapa. Ola tadingkenNdu kami, kepkep kami, kawali kami, mekuah kal ateNdu, Tuhan. Sabap Yesus Kristus, reh kami erpengendes man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, alu mehamat radu raslah kita tedis. Sibengketilah perpadanen man Dibata. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man baNa. Bujur Tuhan, erpadan aku tetap nggeluh i bas keleng ateNdu. Sabap ietehNa i bas kai nari kita itepaNa, iingetNa me maka abu kap kita. Erpadan aku tetap erkemalangen man baNdu saja, Tuhan. Kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengiNa, kiniulinna tetap seh rasa lalap. Amin. Enggo sibelasken perpadanenta man Dibata guna mpeteguhisa, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 457 ayat 1 ras 3, Bagi Keleng Ate Orang Tua. Bagi keleng ate orang tua, nandangi kita anak-anakna, bage me keleng ate Tuhanta, nandangi kita buah ateNa, malem tuhu ban keleng ateNa. Bagi terang matawari bage, nerangi doni lanai gelap e, bage me pasu-pasu Tuhanta, nandangi kita buah ateNa, malem tuhu ban pasu-pasuNa. Marilah, radu ras kita ertoto alu melasken pertoton Tuhan, nintalah. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si Berkatlah kam ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Dalankenlah si ngena ate Dibata. Rehlah ku terang e, gelah i je teridah maka kai si ibahanndu e sue ras kai si ngena ate Dibata. Janah alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Perpulungen kekelengen Tuhan, kebaktinta enggo erdalan alu mehuli, mari sikataken bujur man Tuhan, masuk kita ku bas paksa teneng. Amin. Majelis Runggun ras serayan si ertugas ngataken selamat wari Minggu man banta kerina. Mari sisalami pendeta pertuanta, si lebe nalami si dilaki lebe. Bujur.